Салам пурне те! Яланхи пекех сирӗнпе пӗрле каҫхи тӗлпулу тата Августа Уляндина. Паянхи хӑнасем «Ҫил армань» интерактивлӑ проект. Чарӑр мана, сывламла ир ҫаруран тӗлӗксенче сар чечексем пуҫтарма чарӑр мана. Савӑк кунсен ахрӑмне аса илме чарӑр сире юратма. Пире сире юратма чарӑр. Ҫук, ҫук, пачах та чармастпӑр, юрлӑр, юратӑр, темӗн те пӗр шутласа кӑларӑр. Пирӗн хӑнасем Олег Вунберов тата Александр Никифоров. Ну, эсир пире ирӗк паратӑр пулсассӑн, эппин, малалла та юрлӑпӑр. Юрлӑр, калаҫӑр. Ҫтан эсир ҫапла сиксе тухрӑр? Тӗлӗнмелле вирхӗнсе пирӗн чӑваш эстрадине. Чӗмпӗр чӑвашӗ Олег Вунберов тата эпӗ Элӗк каччи Александр Никифоров. Эстрадӑна эпир мӗншӗн килтӗмӗр? Эпир авӑрттарас, ҫавӑрттарас шухӑшпа. Вот. Ҫӗнӗлле кӗртме, ҫӗнӗ ҫулсем. Чӑваш эстрадинче ҫӗнӗ ҫӗнӗлӗх шыратпӑр. Юрӑ-кӗвӗре те ҫав вӑхӑтрах. Сире пӳлсех калам-ха апла пулсассӑн. Эпӗ чӑнах та сире концертсенче пачах та асӑрхаман, курман. Мӗншӗн паян ҫак хамӑн передачӑна кӑларма сире чӗнес килчӗ манӑн? Мӗншӗн тесессӗн эпӗ интернетра тӗлӗнсе каймалла клип куртӑм. Юрри чарӑр мана. Пирӗн мар, пирӗн мар. Сирӗн мар. Ҫук. Сирӗн, сирӗн, сирӗн. Кам каччисем кӗсем? Ҫил арман тесе ҫырса хунӑ. Шутлатӑп кӗсем мӗнле каччӑсем тесе. Ӑҫтан тупӑннӑ пирӗн чӑвашсемех-и е ӑҫтан та пулин килнӗ тесе. Апла тӳрех ыйту. Ҫил арман мӗне пӗлтерет? Интерактивлӑ проект мӗне пӗлтерет? Ну, интерактив вӑл калаҫу. Эпир хамӑр чуна уҫса вот халӑх патне шухӑш-кӑмӑлсене шалти туйӑмсене ҫитересшӗн. Ҫав вӑхӑтрах эпир уявсем ертсе пыракан, ҫавӑнпа ӗнтӗ интерактив проект тесе ят патӑмӑр. Ун чухне эстрадӑпа пурнӑҫа ҫыхӑнтарас тесе шухӑш та пулманччӗ. Кайран майӗпен-майӗпен юрӑсем пулнӑран вӗсем ахаль ан выртчӑр тесе мӗншӗн аппаланса, мӗншӗн ҫавӑрттарса пӑхас мар-ха терӗмӗр. Вот ҫавӑнтан пуҫланса кайрӗ те пирӗн эстрадӑри кун-ҫул. Эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑххин интерактивлӑ проектра сирӗн юрӑсем тата мӗнле калас та ҫынсене, ачасене, пӗтӗм халӑха савӑнтармалли мероприятисем кӗреҫҫӗ. Ҫапла. Эпӗ тӗрӗсех ӑнланнӑ пулсассӑн. Мӗншӗн ҫил армань питӗ интереслӗ ят? Шухӑшларӑмӑр нумай. Ку ыйтӑва пире нумай панӑ ӗнтӗ. Эпир йӑлтах пуҫланчӗ салтак вӑхӑтӗнчен. Чи малтанах мана илсе кайрӗҫ салтака. Кайран тепӗр ҫур ҫултан Олега ҫавӑн пекех хӑнана чӗнчӗҫ салтака тейӗпӗр. Вара эсир иксӗр пӗрле пулнӑ-и ҫарта? Ҫук, ҫук. Салтак вӑхӑтӗнче телефон, карас телефонӗ урлӑ час-часах ҫыхӑну тытаттӑмӑр. Эпир госпиталь, эп госпитальра выртса унта, ну, чирлесе карӑм. И Сашӑпа яланах Саша тумала, ҫӗнӗллех шырамала. Вара салтак вӑхӑтӗнче ят нумай шырарӑмӑр. Шыв арман ҫинче те чарӑнса тӑнӑччӗ. Шыв арман тесессӗн ҫавах Федор Павлов произведенине аса илеҫҫӗ. Аха, ҫапла. Ассоциаци тӳрех ҫавӑн Вара ҫине. ҫапла. Ҫил-арман, вӑл унта ҫӑкӑр пӗҫеретпӗр, унта авӑрттаратпӑр, ҫӑнӑх. Шурӑ ҫӑнӑхпа хура ҫӑнӑха хутӑштарса авӑрттаратпӑр, ҫавӑрттаратпӑр. Ӗлӗкхине те манмастпӑр ҫав вӑхӑтрах, ҫӗнӗлӗхсем те шыратпӑр. Вот хамӑр ҫула ҫапла суйласа илес терӗм. Питӗ сумлӑ ят, питӗ тӗлӗнмелле ят, питӗ тарӑн ят апла пулсассӑн. Каччӑсем, эп сирӗн ҫине пӑхатӑп та, чӑнах та, мана халь клипсем пирки куҫам-ха. Тӳрех пӗрремӗш клип сирӗн мӗн ятлаччӗ-ха? Асамлӑ туйӑмпа. Асамлӑ туйӑмпа. Калӑр тархасшӑн, кам ӳкерчӗ ҫак клипа? Кам, мӗнле калас та, кадрсене шутласа кӑларнӑ? Юрри, кӗвви, сӑвви. Петр ҫакӑн ҫинчен калаҫар. Юрри, кӗвви Саша. Саша апла кӗвӗленӗ. Шухӑшларӑмӑр пурте пӗрле, пирӗн юлташсем, Саша, эпӗ тата пирӗн Стас Адров, вӑл ӳкерекенни. Пирӗн тата Андрей Чернушкин, вӑл аранжировка. Аранжировка. Вот пурте пӗрле. Йӑлтах ҫамрӑксем, йӑлтах пирӗн вӑхӑтри, пирӗн ҫулсенчи ачасем кӑшт урӑхларах шухӑшлама пӗлекен ҫынсем тейӗпӗр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн эстрадӑна пӗтӗмӗшле илсессӗн аранжировкӑсенче ҫӗнӗлӗх ҫукпа пӗрех. Пирӗн шутпа, енчен те юрӑҫ, юрӑҫ-и унта, артист-и, ӳнерҫӗ пулсассӑн та, сцена хӑйне кӑтартасшӑн пулсассӑн ун яланах шырамалла. Яланах ҫӗнӗлӗх пулмалла. Вырӑсла каласассӑн хулиганство теҫҫӗ. Сцена ҫине тухсассӑн Хӑш-пӗр чухне те пире йывӑртарах пулать. Ӑнланас, ӑнланмалла, ӑнланаҫҫӗ пире, халӑх ӑнланать-и. Ну, шухӑшсем пур. Пирӗнте ҫавӑн пек халӑхӑн те пур пулӗ. Ну, темле пулсассӑн та вот пирӗн пӗрремӗш клип тухнӑ хыҫҫӑн эпир хамӑр пирки клип тухсас клип урлӑ каларӑмӑр. Эпир пур, эпир ҫуралтӑмӑр тесе. Ҫапла. Унччен юрӑсем кӑларман, вара клип мӗнле тухрӗ интернет таврашӗнче. Нумай, нумай пирӗн пата ҫыратчӗҫ. Питӗ аван, куҫ ҫӗнӗлле, тата кӗтетпӗр, вара вара чарӑнса ларас, чарӑнса тӑрас мар терӗмӗр. Ун пирки сейчас малалла эпӗ пӗлетӗп сирӗн иккӗмӗш клип та тухнӑ. Ак ҫак сирӗн ҫамрӑк ушкӑн пирки ман кӑштах калаҫас килет. Апла мӗнле калас та ҫӗнӗ ӑру, ҫамрӑксем ҫӗнӗлле вирхӗнсе кӗресшӗн. Эсир чӑваш эстрадине тепӗр картлашка ҫине хӑпартса лартасшӑн, тӑратасшӑн тесе калас килет. Ҫавӑнпа та мӗнле калас та аранжировкисене тума та ҫӗнӗлле пӑхатӑр. Ҫапла пирӗн пӗрремӗш клип тухсассӑн каллех ҫав интернетрах сас-хура ҫаврӑнчӗ. Унта Эстонире ӳкернӗ тесе ҫыраҫҫӗ. Сирӗн клипа Эстонинче. Ҫапла. А мӗншӗн тесен ҫавнашкал ушкӑн пулса Эстонинчи виҫӗ каччӑччӗ ун чухне, ҫапла? Ҫук, унта Эстонире чӑвашсен ушкӑнӗ пур. Вот шӑпах ҫавсем ӳкернӗ тесе шутланӑ вӗсем. Ушкӑн ятне каламастӑп. Ҫав сас-хура сарӑлнӑ хыҫҫӑн эпир вӑхӑт иртсессӗн кӑна ҫавна куртӑмӑр, сисрӗмӗр. Эп хам пӗлмен те. Вара пӗлтертӗмӗр. Эпир вӗсем чӑвашсемех Эстонире мар, унта ҫыраҫҫӗ. Курӑнать, Европа стилӗ, Европа шайӗ курӑнать тесе мӗнле кӑна хакласа пӗтермен. Вара йӑлтах вырӑналлатас терӗмӗр. Эпир кунтах, эпир сирӗнпе юнашар, эпир чӑвашсемех. Шупашкартах пурӑнатпӑр. Саша, Олег, ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпӗ сире паян хам передачӑна чӗнсе чӑнах та ҫакӑн пирки калаҫас килчӗ. Телекураканӑмӑрсене сирӗнпе паллаштарас терӗмӗр. Эп пӗлетӗп, сирӗн ҫак клип рейтингӗ питӗ пысӑк. Хам та темиҫе хутчен пӑхрӑм. Аха, ку каччӑсем е хӑш енчен ӳкернӗ-ха, мӗнле техникӑпа ӳкернӗ, мӗнле хака ларнӑ ҫак клип тесе. Апла хак пирки калаҫар-ха. Ҫак клипа ӳкерме хаклӑ пулчӗ. Ну, кулса ячӗҫ вӗсем. Хакӗ пур, анчах та Вӑхӑтпа хаклама пулать, вӑхӑтпа нумай Эпӗ хакӗ пирки калатӑп. Вӑхӑтпа, паллах, мӗн чухлӗ вӑхӑт кирлӗ пулчӗ, мӗн чухлӗ вӑхӑта сая яман, усӑллӑ, паллах, ӗҫленӗ. Ҫулталӑк. Ҫулталӑк. Ҫулталӑк хушши. Ҫулталӑк ирттерме юрать. Тӑватӑ уйӑх пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ӳкерсе пытӑмӑр. Пилӗк-ултӑ уйӑх монтаж, монтаж хӑй пычӗ. Раскадровка теҫҫӗ вырӑс сӑмахӗ-ха ӗнтӗ. Ҫав раскадровкисене акӑ сюжет тӑрӑх эпир пыратпӑр ӗнтӗ йӗркелесе. Вӗсене шутласа кӑлараканни кам сирӗнтен е клипне ӳкерекенни? Ку вӑл пӗр ӗҫ. Пӗрле пуҫтарӑнса, пӗрле канашласа, пуҫа ҫӗмӗрттерсе тунӑ ӗҫ. Тен, вӑл тахҫанах тухмаллаччӗ пуль экран ҫине. Анчах та яланах, ну, ҫитмест, темескер ҫитмест. Тата тепре... Хисеплетӗп ҫакнашкал васкаса кӑлар, васкаса ӗҫлемен ҫынсене. Тӗплӗн туса кӑларнӑ ӗҫе питӗ эпӗ хисеплетӗп. Ҫавӑнпа та хусамрах каларӑр, сире халӑх йышӑнать е йышӑнмасть тесе. Мӗнле аудитори сире пӑхать? Ҫамрӑксем, аслӑрах ҫынсем. Эпир агрегат культура керменӗнче ҫуркунне концерт тунӑччӗ. Хусамӑр ятпа, ҫил Хамӑр кӑна мар, тата эпир тӑваттӑн пуҫтарӑнса. Вот шӑпах чӑваш эстрадинче кӑштах урӑхларах ӗҫлекенсем. А, унта Яндуш, Яндуш, Хайлав, Эрнес. Тахҫан курнӑччӗ эпӗ сирӗн афишӑна, паллах. Вот вара унта пирӗн халӑх пуҫтарӑнасса пуҫтарӑнчӗ. Ҫамрӑкӗсем те ҫамрӑкӗсем те пур, вӑтам ҫулсенчисем те пур. Асаттесемпе асаннесене курмарӑм, анчах та пире итлекенсем пур. Апла, тӑванӑмӑрсем, эпир сирӗн клипа тепӗр хут пӑхса илер-ха. Еплерех эсир унта маттурсем? Хаваслӑх. Яратӑр. Пурӑнӑҫ, ан сӗн пире, эс пӑрӑнӑҫ, ӗмӗтсенче ялан таса тӳпе. Ҫырла пиҫет-и улӑхра, куккук шырать-и ҫӗн йӑва, ҫут тӗнчере йӑлт хӑй вырӑнӗнче. Выля, выля, кула-кула, эпир кӑна аташура, шыратпӑр пӗр-пӗрин патне ҫӑра. Асамлӑ туйӑмпа лараллай, васкатпӑр паллашма лараллай. Анчах ҫакна асту, килсессӗн юрату, ҫумра ун ҫывӑх тусӗ ырату. Каллех черетлӗ юрӑ, юрату пирки, ирпе тӑри шӑратӗ, юрату пирки, ҫурхи шыв-шур та кӗрлӗ, юрату пирки, йӑлтах ҫав юрату пирки. Выля-выля, кула-кула, эпир кӑна аташура, шыратпӑр пӗр-пӗрин патне ҫӑра. Сӗм-сӗм вӑрманӗ кашлӗ, юрату пирки, ҫут ҫӑлтӑрсен вылявӗ, юрату пирки, ташша пуҫларӗ ҫумӑр, юрату пирки, йӑлтах ҫав юрату пирки. Савлӑ туйӑмпа ларалай, васкатпӑр паллашма ларалай. Анчах ҫакна асту, килсессӗн юрату, ҫумра вӑл ҫывӑх тусӗ ырату. Асамлӑ туйӑмпа ларалай, васкатпӑр паллашма ларалай. Анчах ҫакна асту, килсессӗн юрату, ҫумра вӑл ҫывӑх тусӗ ырату. Асамлӑ туйӑмпа ларалай, васкатпӑр паллашма ларалай. Анчах ҫакна асту, килсессӗн юрату, ҫумра ун ҫывӑх тусӗ ырату. Асамлӑ туйӑмпа ларалай, васкатпӑр паллашма ларалай. Анчах ҫакна асту, килсессӗн юрату, ҫумра ун ҫывӑх тусӗ ырату. Саша, Олег, клип ӳкеретпӗр тесе калатпӑр-ха ӗнтӗ. Анчах та ҫав клип ӳкерни сирӗн укҫи-тенки каялла таврӑнать е таврӑнмасть? Вот мӗн енчен вӑл пире кирлӗ ҫав клипсем? Хальлӗхе таврӑнмасть тесе калама та пулать. Но таврӑнать пире вырӑс сӑмахӗ энергетикӑпа, питӗ вӑйлӑ энергетика пырать. Эпир ӑна ҫав укҫа-тенкӗ ӗҫлесе илес тесе ӳкермен. Эпир ӑна чун валли ӳкеретпӗр. Аякран Чун валли мар, ятшӑн эсир хальлӗхе ӗҫлетӗр. Апла та калам, ну, эп пӗлместӗп. Чи малтанах чун валли. Ячӗ вӑл, ячӗ шывӗ кирлӗ пулсассӑн хӑех ҫыпҫӑнать. Кирлӗ мар пулсассӑн хӑех аяккалла сирӗнет. Пӗрремӗш клипа ӳкернӗ чухне те, иккӗмӗш клипа ӳкернӗ чухне те чи кирли чун валли пирӗн пирки, чӑвашсем пирки ытти халӑхсем те, кӳршӗ халӑхсем те ӑмсанса калаччӑр. А, епле вӑйлӑ, епле чӑнкӑ тесе. Пирӗн клипа ярса панӑччӗ Мускава, вырӑс ачисем патне. Вӗсем Шупашкартанах, анчах хӑйсем вырӑссем. Таҫта ГИТИСра пӗрисем вӗренеҫ, теприсем консерваторинче. Вара вӗсем пӑхнӑ хыҫҫӑн вӗсем мӗн каларӗҫ? Ай, ку Турци. Мӗнле Турци халӑхӗн клипӗ тесе. Вӗсем тӗрек халӑхӗ ҫавах эпир пурте пӗрле, пӗр вӑй. Ҫавӑнпа та вӑл клипа Турцире таҫта ӳкернӗ тесе шутланӑ вӗсем. Ҫав чӗлхи те пирӗн... Пӗр пектерех-ха та. Ҫапла. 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 Каччӑсем, вот ман татах те ыйтас килет. Халь сирӗн иккӗмӗш юрӑ тухрӗ. Иккӗмӗш клип. Мӗн ятла? Юрри? Чар мана. Чар мана. А, эпир передачӑна та ҫак юрран пуҫларӑмӑр. Чар ҫук-ҫук, паллах та чармастпӑр эпир. Ӗҫлӗр, ӗҫлӗр, тӗлӗнтерӗр халӑха. Юрри, кӗвви, сӑмаххи. Каллех Саша санӑн? Каллех Саша. Ку клип пирки калӑр-ха, миҫе пине ларчӗ ку клипа ӳкерме епле те эпӗ ҫуллах сирӗнпе тӗл пулнӑччӗ. Сирӗнпе калаҫатпӑр-ха тесе каларӑм. Эсир ун чухнех мана вӑрттӑн каларӑр. Эпӗ чӑнах та укҫи пирки каламастӑп, мӗн чухлӗ. Ун чухне сирӗн нумай пӗтнӗччӗ-ха. Ну, килте арӑмӑрсем, аҫупа аннӳ ятлаҫмаҫҫӗ, сирӗн тӑхӑнмалли та юлмарӗ, ҫимелли те укҫа юлмарӗ тесе. Ҫук. Ман икӗ ача, арӑм. Миҫе ача? Арӑмӗ миҫе? Пӗрре кӑна. Ну, каламас. Вӑл мана пулӑшать. Эпир ҫак пурнӑҫпа кӑна пурӑнатпӑр. Урӑх эпир ниҫта та ӗҫлеместпӗр теме те юрать. Эпӗ сире ҫе пӑхса ӑнлантӑм. Эсир мӗнле калас ҫак проектра пурӑнатӑр. Эп ӑнланатӑр хин, апла пулсассӑн сирӗн ҫемйӗрсем те ҫак проектра. Мӗншӗн тесессӗн юнашар ҫын сире ӑнланмасассӑн паллах та йывӑртарах ҫак пурнӑҫра. Апла пулсан клипӗ, юрри, ак халь сирӗн ҫе пӑхатӑп та сирӗн костюмсем те питӗ интереслӗ. Костюмсене сире кам хатӗрлесе парать? Е хусамӑр шухӑшлатӑр, е художник-модельерсем патне ҫӳретӗр? Шухӑшласа кӑларасса эпир хамӑрах шухӑшласа кӑларатпӑр. Модельер патне. Кайран хамӑр шухӑшсемпе каятпӑр дизайнер, модельер патне. Вӑл эпир пирӗн пуҫра мӗн пуррине шӑпах йӗркелесе ҫакӑнта кӑларать. Ӑнланмалла, ӑнланмалла. Каччӑсем, ман тепӗр ыйту. Пирӗн Чӑваш Республикинчи тата ҫакнашкал ҫӳлти шай тесе калама йывӑртарах-ха ӗнтӗ. Ну, профессиллӗ шайӗнче мӗнле клипсем пур пирӗн? Чи малтанах сирӗн клипсене шута илмелле. Кайран тата пирӗн Эрнес ӳкернӗччӗ ҫавӑн пекех. Халь юлашки вӑхӑтра ӳкерме пуҫларӗҫ. Ӳкерме пуҫларӗҫ. Ак ҫак вӑл кӑҫал пӗлтӗр ҫул пуҫланчӗ пулмалла. Ҫӗнӗ тапхӑр ҫавӑн пирки калас килет. Ҫӗнӗлле ӳкерме. Унччен пирӗн клипсем хӑйсен шайӗнчех тытӑнкаласа тӑнӑ. Филармонинче каллех ҫавӑн пекех ӳкерчӗк пулмалла. Филармонинче ҫапла чӑнах та пӗрремӗш утӑмсем. Тата ӳкерекенсем пур пулӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн телевиденире мар, интернетра ҫавӑн пекех ҫӗнӗ клипсем курнӑччӗ эпӗ. Ун чухне ҫӗнӗ ҫул умӗн клип, клип хыҫҫӑн клип тухма пуҫларӗ. Вот. Вот ҫак мана пача питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн артист хӑйне мӗнле хисеплет пулсассӑн клип ун ӳкермеллех кӑтартмалла ҫапла ведь. Концертра концерт, а кунта клипра ҫак юра вӑл пурӑнса, юрласа пӗтӗм хӑйӗн витӗр вӗт-ха кӑларать. Ҫавӑнпа та халӑх та ӑна лайӑхтарах ӑнланма пултарать. Телевиденипе пӑхсассӑн та хурӑн умӗнче ӳкернӗ клип вӑл пӗр япала, а хитре картина, хитре ӗҫ чуна та савӑнтарать. Халь пӗчӗк ҫеҫ фотоаппаратсем вӗт-ха, питӗ тӗлӗнмелле фотоаппаратпах вӗт-ха, тӗлӗнмелле техника пирӗн ҫак шая ҫитрӗ, илемлӗ картинӑсем тума пулать. Ман ыйтас килет тата, эсир вот чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсемпе хутшӑнсах каятӑр-и концертсенче? Сире пачах та курсах кайман. Камсене хисеплетӗр? Пирӗн мӗнле шайра чӑваш эстради? Пире сайра хутра чӗнкелеҫҫӗ, сайра хутра йыхрава калаҫҫӗ. Чӑваш эстради темле илсессӗн те вӑл аталанать. Вӑл пур эстрадӑна илсессӗн те. Вырӑс эстрадине пӑхсассӑн та, вырӑс эстради ҫине пӑхсассӑн та, чӑваш эстради ҫине пӑхсассӑн та, вырӑс эстрадинче те япӑххи нумай. Лайӑххи те пур ҫав вӑхӑтрах. Чӑваш эстрадинче ҫавӑн пекех. Пур ҫӗрте те. Тиркеме е мухтама яланах пулать. Чи кирли япӑххи вӑл хӑех айккинелле сирӗнсе пымалла пултӑр. Тата вӑйлӑрах, тата мӑнаҫлӑрах, тата пуянрах чӑваш эстрадине тӑвасчӗ. Вот чи кирли, чи кирли Хӑвӑн стиль, стиль, ҫул, хӑвӑн ҫул пулмалла. Енчен те кама та пулин аякран пӑхса, ага, вӑл ун пек, ҫавӑн йышши сӑнар, тен, эп те ҫавӑн йышши сӑнар пулатӑп тесе тепӗр ҫынран туртса илмелле, кӑлармалла мар. Хӑвӑн хӑвӑн пек пулмалла. Апла тепӗр клипне пӑхар. Юрать. Тархасшӑн тепӗр клип «Ҫил арман» ушкӑн. Хур кайӑксен. мана сайла, хӑватупа эс юрату ара. Етен иртен ҫӳрен кӑна, пуласшӑн маншӑн, Кушак ҫури пек ҫӑмӑллӑн пусса, пыр йӑпшӑнса, ачашшӑн туртӑнса, ӗмӗрлӗхех вырнаҫ чунра, шанӑҫ пулсассӑн, шанӑҫ пулсассӑн. Тӗрлечӗ мар ҫак тинӗсе, унта кӗтме те пултарать ытарлӑх. Эп вӑтанмасӑр, эс хӑра-хӑра, сан ҫепӗҫ чунунта пур вӑй айванланмаллах. Southbound on Highway 99. Каччӑсем, эсир алла мӗнле професси илнӗ? Ӑҫта вӗреннӗ эсир? Эсир калатӑр, эпир ниҫта та ӗҫлеместпӗр. Ах, вӗсем юрлаҫҫӗ, клипсем ӳкереҫҫӗ. Икӗ талантлӑ каччӑ, ҫамрӑксем. Кашни кун уяв эпир культура институтне пӗтернӗ. Музыка театрӗн артисчӗсем. Пирӗн кунта Шупашкарта. Ҫапла, музыка театрӗн артисчӗ профессине илнӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче оперӑпа балет театрӗнче те кӑштах эпир. Ӗҫлекелеттӗмӗрччӗ. Кайран ҫамрӑксен театрне пире йыхравларӗҫ. Унта 3 ҫул ытла ӗҫлерӗмӗр эпир. Апла эсир актерсем? Ҫапла. Салтакран килсессӗн кӑштах эп театрта ӗҫлекелерӗм те Олег таврӑнчӗ, вара хамӑр ҫулах суйласа илес терӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн ирӗкре яланах шухӑшлама та, пуҫри ӗмӗтсене чӑнлӑха кӗртме те авантарах. Сана никам та чармасть, сана никам та алӑран алла сӑнчӑрламан теме те юрать. Эсир апла ирӗклӗхе юрататӑр? Ҫапла, эпир хамӑр тӗллӗ спектакльсем те лартатпӑр. Пирӗн вӗсем халь виҫӗ спектакль, хамӑрах сценаристсем, хамӑрах пьесисене ҫыратпӑр, хамӑрах йӑлтах йӗркелетпӗр. Апла эсир хусамрах веҫех туптаса кӑларма пултаратӑр? Ҫапла. Каччӑсем, эсир пирӗн телекураканӑмӑрсене мӗскер каласшӑн? Ырӑ сӑмах, тав сӑмахӗ. Чи малтанах эсир те пирӗн пекех авӑрттарӑр, ҫавӑрттарӑр, пӗр вырӑнта ан тӑрӑр, хӑвӑр ӗмӗтӗрсене, хӑвӑр шухӑшӑрсене яланах чи малта тытса пырса пурнӑҫ ҫулӗпе тӳррӗн утӑр. Эпир те сирӗнпе пӗрле. Тата пысӑк тав каласшӑн наци телевиденине, пире чӗннӗшӗн передачӑна, сире тав сӑмахӗ. Асамат кӗперӗ культура центрӗ ӗҫченӗсене те ҫавӑн пекех пысӑк тав пире ҫав тери хӑтлӑ кӗтсе илнӗшӗн. Ҫил армань интерактивлӑ проект пирӗн хӑнара пулчӗ. Тепре тӗл пуличчен, туссемӗр, тӑвансемӗр. Тепре тӗл пуличчен чарӑр пире! Чарӑр пире!